arkadaşlar, ben Ece. Ben Dilan. Arkadaşlar benim kanalım Ecem Kürşat adına. Benim de Dilan adına. Evet arkadaşlar, abone olursanız ve beğen butonuna basarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Biz bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Biz önceden tutkallarımızı dökmüştük. Şöyle arkadaşlar, 1 lira arkadaşlar. Hasret kırtasiyeden aldık. Ve bir fincana su dolduruyorum. Ve olmazsa olmazımız boraks. Ve arkadaşlar Ve 2 tane çay kaşığı ve kase. Arkadaşlar bazıları sıvı sabunla oluyor diyor ama olmuyor. Onlarla hiç olmuyor. Şampuanla da denemeyin. Boşuna şampuanınız gitmesin arkadaşlar. Arkadaşlar biz döktük önceden. Evet arkadaşlar bayağı bir oluyor. Bu da döküklerimiz. Şöyle arkadaşlar. Bütün plastik kabı kapladı yani. Evet, hemen devam edelim. İlk önce arkadaşlar karıştırıyoruz. Arkadaşlar karıştırıp kapatalım. Oy, çok var bunun içinde. Arkadaşlar çok iyi olacak. Çok tutkalı olursa daha güzel olur. Evet. İnşallah bu olur. O gün yapmıştık ya rengarenk. Arkadaşlar biz bir kere rengarenk yapmayı denedik. Boraks getirdim. Bak renk yapacağız ya. Onu getireceğim. Arkadaşlar biraz karıştırdıktan sonra suyumuzdan ilave ediyoruz. Yavaş yavaş. Bakın kıvamı nasıl. Ne kadar oldu? Ben azalttım, biraz daha açıyorum. Tamam yeter bu kadar. Arkadaşlar iki kaşık değil de 2 kaşık kadar işte arkadaşlar. O şeyde yeter. Boraks sıkıldı mısın? Şimdi arkadaşlar suyumuza boraks dökeceğiz. 2 kaşık mı? 1 kaşık. Neyse. Arkadaşlar şu kadar aldım. Ve hatta biraz daha dökeyim. Ve karıştırıyoruz. Attım mı içine? Arkadaşlar ben de atıyorum bir çay kaşığı. Hemen topluyor ya. Çok güzel. Evet arkadaşlar çok iyi oldu. Hemen topluyor. Arkadaşlar bu da ilk. Sonra topluyor arkadaşlar. Evet ben biraz daha atacağım. Mecburen. Çünkü ince katılaşması için çok şey yaptık. Bir kaşık daha attım. Bir çay kaşığı daha almam lazım. Neden? Çünkü evet arkadaşlar çok güzel. Şuna bakın arkadaşlar. Arkadaşlar boraks olmazsa olmaz. Olmazsa hiç yapamayız. Sıvı sabunlu oluyor diyorlar. Şampuanlı oluyor diyorlar. Hatta gerçek oluyorlar diyor ama maalesef gerçek değil. Yalan dolan. En iyisi boraks arkadaşlar. Ve tutkal. Hemen birbirini topluyor. Çok güzel bir şey. Arkadaşlar boraks bir çamaşır yani annelerimizin kullandığı deterjanların şeyi arkadaşlar. Bizim evde deterjan var. Ama tursil ve persil oluyor arkadaşlar. Onlar olmadan çünkü onların içinde şey var arkadaşlar. Boraks var. Boraks da bir çamaşır markası arkadaşlar. Benim hemen topladı arkadaşlar. Ben zaten tekrar toplamıştım. Yapışıyor biraz. Evet. O kadar olacak tabii ki de. Benim de yapışmıyor ama aşağı yapışmıyor. O yüzden biraz daha boraks. Valla benim oldu gayet iyi. Ben zaten toplamıştım. Ya arkadaşlar böyle toplanıyor, çok güzel oluyor. Bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu renk yapacağız. Ama biraz ilk önce şöyle elimizde oynayacağız. Artık alsak yapıyorum. Ben biraz daha karıştırmaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, yaptık. Aa. Arkadaşlar bakın. Hoppa. Yapışmıyor. Arkadaşlar hiçbir şekilde elinize yapışmıyor. Evet. Ve yapışsa bile çıkıyor. Arkadaşlar tam kıvamında. Elinize biraz boraks alırsanız hiç yapışmaz. Ay ben buradan alıyorum. Bakın arkadaşlar. Hoppa. Çok güzel bir şey. Arkadaşlar yapmanızı tavsiye ederim. Bizim oldu diye düşünüyorum. Çok güzel. Bakın arkadaşlar. Hoppa. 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 Arkadaşlar siz renklendirebilirsiniz. Biz de renklendireceğiz ama biz şimdilik bunu yaptık arkadaşlar. Evet, bizim de slime yapışımız buydu arkadaşlar. Arkadaşlar istediğiniz bir slime varsa arkadaşlar bize yorumlara yazıp söyleyebilirsiniz. Biz de onu yapmaya çalışırız arkadaşlar. Aslı diyor çok kötü yaptınız. Ve Evet ama bakın arkadaşlar hiçbir şekilde elimize yapışmıyor. olsa elimizde yapışırdı. Bakın arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar biz bu videolarımızda slime yapacağız. Birkaç 10 tane falan slime yapacağız arkadaşlar. Sonra sonuncu videomuzda ise arkadaşlar bu slime'ları toplayıp bakalım ne kadar büyük bir slime yapacağız. Onu göstereceğiz size arkadaşlar. İnşallah eminim eğlenmişsinizdir. Siz de yapın ve çok eğlenceli. Abone olmayı unutmayın. Slime'la görüşmek üzere. Bye bye. Abone olun ve beğen butonuna basın.